Hnub no peb mus ntav ntav npas na. Tsam no ces peb ntaus nees tshwm thiab na. Txhob khav khav, hnub no puj nam hnub lawm puj heev kawg li. Sib ib tug, tus ob na, rov tus ob. Ob niam txiv na. Meb mam mam ntaus peb puav, meb ntaus ntshai os peb puav. Koob Nam, koj tsis ua tsum tais tes koj saib ntsa, mej tog sib, mej tog yeej tab teev sib. Sib kuv nam puas thauj lus. Rov qab tau lawm, tau lawm, tau lawm, tau tau. Rov qab tus niam ntxawm no, tus niam ntxawm luag luag no na. Saib koj los haus nkaus nkaus xwb os, saib koj cas ua. Hais tias yeej rov qab yeej ib sab na. Ob khob li tus mas koj laj. Lus mas mej tom koj, mej ua tsis tau txiv neej yawg cas mej tsis lus li na. Puas coob npaum no mej ua tsis tau txiv neej yawg los? Npawg Teev lus. Rau npias no, rau npias no. Muaj plhus. Ntaus tus no na. Mas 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 na, mas mas. Peb tawm yeej, mas tig no, tig no. Huas los huas, ib tug huas ib tug swb. Mej ntaus ceev tes kuv twb tsis paub mas. Rab qhuav ces hu xov tooj rau kuv tab thoom kam na, tsis los tsis kuaj na. Sib zam lauj, huas ib zam sib zam. Ub, npawg Teev koj kawg lawm. Txug tsib nam na. Tsam no kuv kuaj huv na. Huas yog mej huas zoo luaj li haus li haus. Rov qab ntaus ntxiv mus. Mus tab tab npaj lom zem tiag tiag. Yog rau huam rau xwb ntag. Peb khob los puab tub ob khob, cas tub tau dlhau tshem tshuav no tod na. Tshem tshuav, tshem tshuav. Tiag tus, tus no, tab no kuv kuas tej zog li pum txhais tes. Ntaus lauj. Meb ntaus tsis tso, ntaus tsis tso, a le pum. Ua cas koj tseem ua li ko pov thawj? Rov qab txog ntxawm Suav na. Qhov no mas yog qhov zoo saib hlo ntawd na. Koj paub tas mus txug tau tus nuav xwb mas peb txiv neej sib tas li xwb. Ntxawm Suav, koj ib nyuag tsaj tes. Kuv los. Alo, alo. Hnub no mus tav tag mas mej puas ib txhia dlhau tab tsuas ib txhia mej puas twg kav mus ntaus na? Tsis yog kav mus ntaus, puas kav mus ua. Koj ua los cuag, cuag, cuag lawm. Tim no koj ua ntawd los? Ib zaj rau ib zaj nrag no tuaj hais li, yog yog los yog. Nyab has txiv xob tham li nyab. Cuag koj yeej ib zaj loj cuag. Kuv yeej tus tawv tawv ntag na mej. Tus tawv tawv ntag. Tawv tiag tiag li ntag na. Tus no tawv tiag tiag, tawv. Peb yog txiv neej peb noj tsis los tus ntawd li, tus no na. Puas thaub koj, puas thaub koj ua zoo ntsis kuv txaj muag. Meb ob pog cug yuav cug koj na. Cuag sib ob tug, lam yeej, yeej tus tawv tawv xwb, yog tus ob tug muag muag ces cuag yeej. Ntaus, meb ntaus ti ntsis, ntaus ti ntsis kuj tuaj sau tsov leej pum. Ua lawm, ua ib yam yam. Tsum koj, tsum koj, tsum koj tuaj li mas hauv. Cia koj swb los. Cov nyab txiv los txhob tha li. Ob neeg. Peb neeg. Xyov, cuag sib cov nyab tag li. Koob Nam ob tug sab, ntau tib zaug. Cov nyab lam zam cov txiv xwb. Yeej yuav. Yawm Xwm Paj Taug Yawm Xwm Lug lawm. Qhov no mas yog yawm tiag tiag. Yawm Lug, koj tuaj tim koj tuaj los koj tuaj tim no tuaj ne yog koj na? Yawm nyab los txhob tha li. Yog, saib mas, tus no yog ib tsev neeg, tus yawm tus no nyab, nyab tsis tha yawm li. Koj tus nyaum nyaum tawv tawv peb has ntag. Zaum no koj nyaum kawg tab ntsib txwv koj sib yog. Tus no txiv yawm tag tag, tus nyab tus txiv yawm tag tag li mas sib. Ua li koj tau. Mej saib ho, mej saib ho. Leej twg sib na? Leej twg sib na? Nyab. Ces txiv sib nyab txiv haus. Lub twg tub laj li haus, pawg lug ko. Ntsuav, nam ntxawm thiab, nam ntxawm, txiv laug thiab nyab kwv, txiv laug thiab nyab kwv, ntau tib zaug. Ua ceev ceev ho, cov lug tias ua ceev ceev, ua ceev ceev. Los peb yam rau lawm. Rov qab txiv nyab lawm. Nyab muab ntshai tias nyab ho nyab. Saib os, tus nyab no ua cas ua. Ui yus, ui yus. Hau lauj, hau lauj, tas lawm. Ua li xwb tsoom phooj ywg sawv daws na, lom zem kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Koob Nam na, ib yam li uas qhov no, hnub no poj niam hnub cov txiv neej ntaus cov nyab, cov nyab rov qab mus ncaws cov txiv neej no. Cov poj niam tuaj ncaws cov txiv neej saib. Koj tsis sib nyab. Koj mas. Mej mam mam kuv twb tsis tau ncu saib mej tub kaj haus lawm. Tim koj, tim koj, kuv tsis kuv ntaus ib plag puab mam. Txiv tub. Tsum tsum tsum. Ntaus zis zog, ntaus zis zog saib. Sib ib tug yeej peb tug lawm koj. Rov qab koj cas ntxawm ntxawm koj. Ntaus zis zog. Plaub tug. Tau plas rau mej, cas mej nyiam ntsab kuv nraag pob tw los. Tsam no kuv pov thauj los ntaus lawm, yeej ib tug lawm. Puab mus ua ib hnub peb mus tuaj ples peb yam peb li hais li lawm. Txawm ntxawm seb mej ob niam tij kwv koj seb ua cas os. Pem koj ntej tuaj. Pem koj ntej tuaj. Tsis pum li. Ua ke. Ua niam tsis hlub tus txwj no tsis tshaj li lawm. Koj mas haus los ke ne. Haus rau, haus rau, mam rau mus nyiam hauv twg los mus twg. Haus rau mas, haus tag ple haus rau mas. Ua ke. Ua ke. Ib hom, ua ke. Ua ke. Haus lawm. Haus lawm. Koj tsis paub ntaus li os. Haus lawm, haus lawm, haus lawm. Haus rau li mam pem yeej tes os. Hnub no mas yog pab dlag pab num mas pab tab pab cawv mas tsis pab li tias. Yog poj niam nug na. Yog ncauj. Tig tig. Ceev ceev li. Twb nkaus twb nkaus ntawd. Zaum no mas li haus, yog huam na, peb neeg huam mas haus. Tsis tau, peb neeg, peb neeg huam mas haus. Tso muaj siab li. Tsis nplas. Twb nkag no tsis nplas. Ua cas koj xwb puv. Qhov ntawm koj yog meb ob tug me poj cuag yawm cuag seb meb ua cas ua. No yog ob tug me poj cuag yawm cuag seb yuav ua cas ua.